di sini ada dua pertanyaan. Sebelum pertanyaan dalam Facebook Ustaz baca, bagus juga kalau Ustaz bacakan beberapa pertanyaan dalam WhatsApp. Pertanyaan ini berulang sekali lagi. Adakah dalilnya Ustaz dari hadis yang sahih kita baca sadaqallahul azim bila selesai salat fard, apabila selesai membaca Al-Quran? Dulu Ustaz pernah jelaskan, tidak ada suruhan dari Nabi kita disuruh membaca sadaqallahul azim bila selesai membaca Al-Quran. Tapi untuk memenuhi harapan dari yang bertanya, kalau begitu Ustaz, apa yang patut kita baca? Pertama, Ustaz ingin jelaskan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita wajib ikut kalau ingin diterima oleh Allah, kalau ingin dikategori ibadat kita ini ibadat yang baik, ibadat yang betul, ibadat yang benar, kita mesti ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah tak ubahnya bagaikan duta Allah yang diutus kepada umat manusia setiap generasi untuk dijadikan contoh teladan. Cuma dari satu sudut, sunnah Nabi ini ada namanya sunnah fi'liyah, sunnah yang Nabi buat. Dan ada pula sunnah tarkiyah, sunnah yang Nabi tinggalkan. Barulah namanya kita ikut sunnah Nabi jika Nabi buat dan Nabi galakkan pula dan suruh, buatlah. Bila sesuatu itu Nabi tidak buat, yang menyangkut perkara ibadat, baru namanya ikut sunnah bila kita juga tidak buat. Baru sempurna. Ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila yang Nabi buat dan galakkan kita buat semampu yang boleh, dan terhadap apa yang Nabi tinggalkan kita juga hendaklah tinggalkan. Itu baru sempurna ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat dari kalangan umat Islam, Ustaz tidak kata semua, yang Nabi suruh tidak dibuat. Yang Nabi tinggalkan justru dibuat. Orang tersebut sebenarnya dalam bahaya. Oleh sebab itu sebelum dijemput oleh Allah, sebelum mati, perbetulkan sikap kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Allah sendiri yang recommend dalam Al-Quran. Ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya Rasulullah itu bagi kamu contoh teladan yang terbaik. Siapa yang cakap ini? Allah. Masalah percaya tak percaya itu masalah kita. Tapi orang beriman sungguh yakin jika mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita pasti selamat, bukan hanya di dunia tapi yang pasti di akhirat. Nah, dalam hal ini
Perkataan sadaqallah itu dengan makna sungguh benar Allah Al-Azim yang Maha Agung. Betul ucapan itu. Oleh sebab itu bila kita dengar ada astronot dari China mendengar ada bintang yang mengeluarkan bunyi ketukan, Allah dah sebut 15 abad yang lalu. Itu adalah dia At-Tariq. Taraka maknanya mengetuk. At-Tariq itu bintang yang mengeluar bunyi ketukan. Hari ini baru diketahui. Kita hendak sebut sadaqallahul azim. Sungguh benar apa yang Allah telah katakan 15 abad yang lalu. Hari ini baru dapat diketahui. Yang itu boleh. Bukan sadaqallah itu sempena selesai membaca Al-Quran. Nah kalau begitu Ustaz, boleh tak beri sedikit panduan apa yang patut kita baca? Okey? Di dalam hadis sahih, sunnahnya setelah membaca Al-Quran ialah kita membaca Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yes, yang itu tu ada. Dia diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Siti Aisyah, isteri Rasul yang paling Rasul kasihi? Apa kata Aisyah? Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dalam suatu majlis pun. Tidaklah Nabi duduk di suatu majlis dan tidaklah baginda Rasul membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran dan mengerjakan salat apapun kecuali beliau menutupnya, mengakhirinya. Sama ada mengakhiri sesuatu majlis, doa penutup, atau setelah selesai membaca Al-Quran, atau setelah salat sunat, atau salat fardu, Nabi tidak pernah lupa membaca bacaan itu. Hadis riwayat An-Nasa'i dalam Sunan Al-Kubra dan Al-Hafiz Ibnu Hajar di dalam An-Nukat jilid 2 muka surat 733 dan sanadnya sahih. Dan sanadnya sahih. Nabi ada buatlah. Tapi yang Nabi buat itu bukan sadaqallahul azim. Jadi kalau selama ini kita hanya tahu itu adalah bacaan penutup sesuatu pertemuan, majlis ilmu, satu pertemuan, musyawarat, subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rupanya bacaan yang sama juga bagus untuk dibaca setelah kita menamatkan membaca Al-Quran. Tak semestinya khatam, bukan. Kita baca ayat umpamanya 50 ayat, akhirilah dengan itu. Hadis sahih. Wallahu a'lam. Kita berbalik kepada pertanyaan. Nah sekarang dah jadi 3 pertanyaan. Ustaz, bagaimana kalau perkara luar biasa ini dipelajari? Apa pula kita namakan? Bila perkara luar biasa yang kita pelajari, perkara luar biasa yang kita pelajari, apa pula namanya? Tidak diberi contoh perkara luar biasa apa? Kalau seseorang umpamanya ilmunya tinggi,
sehingga dia dapat bercakap dengan bermacam-macam sudut dengan hujah, argumen dan dalil. Namanya dia alim, orang yang berilmu. Kalau ramai namanya ulama. Sebabnya Allah berfirman dalam surat Fatir, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah dari kalangan hamba-hambanya, mereka dipanggil ulama. Ulama ini plural atau jamak dari alim. Alim itu singular, satu orang. Ulama itu yaitu orang-orang yang alim. Alim dari sudut apa? Itu kita lihat lagi. Karena ilmu pengetahuannya terutama tentang al-asma'ul husna, 3 knowledge tadi. Orang yang takut pada Allah, takut pada azab Allah, takut murka Allah, takut neraka Allah. Bukan orang yang memiliki ilmu, sembarang ilmu. Berapa banyak orang yang punya PhD dalam bidang-bidang ilmu keduniaan, akademik, tapi tak takut pun kepada Allah, banyak buat maksiat. Tapi bila dia kenal Allah melalui al-asma'ul husna, kenal Allah melalui ayat-ayat Quran, macam yang kita ceritakan tadi, dia akan jadi orang yang tawaduk karena dia takut kepada Allah. Lebih-lebih lagi kalau dia baca surat Al-Waqi'ah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah, apabila kiamat telah terjadi, laisa liwaqa'atiha kadhibah. Kejadian kiamat sesuatu yang tidak boleh dibohongi, tidak boleh didustakan sebab dia pasti terjadi. Lalu apa kata Allah? Menceritakan tentang keadaan setelah kiamat. Khafidatur rafi'ah. Khafidatur rafi'ah. Hari kiamat akan merendahkan orang yang dulu suka meninggi. Khafidatun rafi'ah. Allah akan pada hari kiamat Allah akan rendahkan orang yang dulu meninggi. Meninggi di sini maknanya sombong dulu di dunia. Bongkak, takabur. Seperti Firaun. Orang seperti Namrud. Kebenaran yang dibawa oleh para rasul terus diteror, terus diserang. Orang-orang macam itu tuh, atau siapa saja akhir zaman yang mempunyai sifat macam sifat Namrud, sifat Firaun, itu sebabnya orang sombong zaman Nabi Abu Jahal, apa kata Nabi? Abu Jahlin Firaun hadhil ummah. Abu Jahal itu adalah Firaun umat ini karena penentangannya terhadap kebenaran. Orang macam itu nanti bila kiamat akan direndahkan. Karena dulu dah puas meninggi. Itu mantuk. Mantuk maknanya secara tersurat. Tetapi secara tersirat, mafhum ayat, apalagi mafhum mukhalafah, pemahaman terbalik, orang yang dulunya suka merendah diri ketika di dunia, tawaduk, banyak sujud pada Allah, lama pula sujudnya, merendah diri kepada Allah, pemahamannya secara tersirat. Mereka lah orang yang akan ditinggikan oleh Allah di akhirat nanti. Nasib mereka. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Pertanyaan kedua, Pak Ustaz, jadi berbalik kepada dia bukan sihir, dia bukan keramat, dia bukan mukjizat, tapi barangkali dia dipanggil alim.
orang yang alim, orang yang mengetahui. Dan pengetahuan yang dia paling utamakan, selain akademik, dia juga kena kenal Allah, kenal Rasul, dan kenal selok-belok agama. Baru membuahkan rasa takut kepada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, apa yang dimaksudkan dengan mujarrabat itu, Ustaz? Apakah terkeluar dari syirik? Terkeluar dari syirik kecil, lalu kalau diamalkan? Tadi Ustaz dah jelaskan makna mujarrabat diambil dari kata jarraba yujarribu. Orang Arab kalau kata jarrib ya akhi, Englishnya try, Melayunya coba. Ustaz buat contoh. Orang-orang alim zaman dahulu menyebut, siapa salat hajat, rakaat pertama dia baca Al-Fatihah, kemudian diikuti dengan Ayatul Kursi. Kemudian dia ikuti dengan 7 kali Al-Kafirun. Rakaat pertama. Setelah Al-Fatihah, Ayatul Kursi, diikuti dengan 7 Qul ya ayyuhal kafirun hingga akhir. Rakaat kedua, setelah Al-Fatihah, dia baca Ayatul Kursi. Sama dengan rakaat pertama. Cuma berikutnya diikuti dengan 5 kali surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. InsyaAllah kabul apa yang dia hajatkan. Ini mujarrabat yang pernah dicoba. Lalu ternyata salat hajat yang dilakukan dengan bacaan tersebut ternyata makbul, diperturunkannya kepada murid-muridnya. Ini namanya amalan mujarrabat. Jangan kata dari Nabi. Nabi hanya kata, siapa yang memiliki hajat besar ke atau kecil, hendaklah dia ambil uduk dengan sempurna, lalu dia salat 2 rakaat. Niscaya Allah kabulkan permintaan atau hajatnya. Tanpa menyebut surah-surah yang mana. Cuma Al-Fatihah menjadi suatu kemestian. Sebab ada hadis Nabi, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Yes, Al-Fatihah itu mesti. Tapi sambungannya, Nabi tak pernah sebut Ayatul Kursi, Al-Kafirun. Itu namanya mujarrab. Macam yang Ustaz tadi coba. Yang dicoba oleh orang-orang dahulu. Sama ada, kalau tidak mau dilihat oleh musuh kita, kita baca, la tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar, wa huwa latiful khabir. Ada. Tak pernah datang dari Nabi, tapi ini pernah dilaksanakan oleh orang dahulu. Kalau kita minta solusi, makhraj, masalah yang kita hadapi, baca ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Macam Ustaz sebutkan tadi, itu termasuk mujarrabah dan itu tidak termasuk ke dalam syirik. Bukan syirik besar, juga bukan syirik kecil. Itu yang dimaksudkan dengan mujarrabah. Tapi tentu saja selagi tidak bercanggah dengan prinsip Islam. Andai kata seseorang mengatakan, aku telah baca macam itu, ternyata makbul permintaanku. Ketika aku ingin untuk mendapatkan sesuatu yang aku inginkan, sehingga orang tersebut lena. Lalu aku baca, hei mambang kuning, mambang merah, hei syaitan anu, syaitan ini, kabulkanlah apa yang, itu dah jelas, itu adalah syirik. Sebab kita minta tidak lagi kepada Allah. Dan itu bukan ayat Quran. Ayat itu sudah jelas. Tidak boleh walaupun itu pernah dicoba oleh orang-orang dahulu. Apabila awak baca ini, baca itu, awak akan jadi orang yang kebal. Tidak akan
tidak akan cedera bila ditetak kebal. Yang macam itu dilarang oleh agama. Ustaz pernah dipanggil oleh pejabat mufti Arab Saudi ketika belajar dulu di Riyadh. Setelah di Madinah, Ustaz ke Riyadh. Ustaz tak tahu mengapa Ustaz dipanggil. Sampai di pejabat mufti, kami terima surat dari Malaysia. Tulisan Arab tapi kami tak faham. Tolong terjemahkan. Rupanya tulisan yang dia tulis itu tulisan Jawi. Ingin bertanya semuanya dalam Jawi. Tentang amalan Nasrul Haq. Nasrul Haq. Kan zaman-zaman dahulu, zaman-zaman barangkali ada kaitannya dengan 13 Mei. Ustaz belum sampai di sini. Karena kejadian itu tahun 69 kalau tak salah. Ustaz sampai di Malaysia tahun 80. Bacaannya ini supaya kebal untuk melawan musuh. Di antara bacaannya, summum bukmum umyum fahum la yarminkum. Sepatutnya dalam Quran la yarji'un, la yarminkum. Kemudian ditanya lagi, macam mana kalau baca ini, kalau baca ini dalam bahasa kita yang semuanya ada unsur-unsur yang bermacam-macam. Setelah Ustaz translate dalam Arabic. Oh, itu dia baca itu supaya kebal. Lalu diteliti satu demi satu, lalu keputusan mufti tak boleh. Apalagi ayat-ayat Quran telah dirobah-robah. Di antara yang Ustaz masih ingat lagi, mengapa minta kebal? Itu bukan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah ada ilmu kebal ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih utama untuk masukkan ilmu itu kepada para sahabat dalam perang Badar. Jumlah mereka hanya 300 lawan 1000 orang kafir. Kalau mereka dikalahkan oleh Allah, tak ada Islam hari ini. Itu menunjukkan bahawa mencari ilmu kebal itu tidak Islamik. Di mana letaknya mati syahid kalau orang semuanya kebal? Oh, minta maaf, Ustaz jadi cerita pengalaman masa silam. Tapi Ustaz tidak beritahu. Walaupun amal itu berkesan, tetapi kita kena tengok dahulu Islamik atau tidak bacaannya atau amalannya. Wallahu a'lam. Yang ketiga, apa maksud Suddusun Kuddusun Rabbul Alamin? Ikatur, oh ini bacaannya tak betul ini. Tak dapat difahami. Apa Ustaz? Mungkin agaknya subuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikat wa Ruh. Tulisan anda Ramzan Bibi Ulam Nabi, dia boleh membawa makna yang lain. Subuhun Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikat wa Ruh. Ini adalah bacaan yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat bagus dibaca ketika rukuk dan sujud. Selain Subhan Rabbil Azimi wa bihamdi, kita boleh sambung dengan bacaan ini. Atau dalam sujud setelah Subhan Rabbil A'la wa bihamdi, Subhan Rabbil A'la wa bihamdi, setelah 3 kali, lalu kita sambung Subuhun Kudus Rabbuna wa Rabbul Malaikat wa Ruh. Ini datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam
dan digalakkan oleh Nabi. Ustaz ada sebut dalam buku Ustaz ini. Bacaan tambahan dalam rukuk dan sujud selain subhanallah azim wa bihamdih, selain subhanallah ala wa bihamdih, subuhun kudus rabbuna rabbul malaikat warruh, ada dalam buku ini. Betulkan nasihat Ustaz Ramzan Bibi bahawa bacaan itu tidak betul. Ada kesalahan. Kembali kepada bacaan yang betul. Yang keempat, maaf Ustaz, saya ada soalan mengenai waktu tamat tempo salat Isyak. Adakah ia tamat di pertengahan malam atau sehingga masuknya waktu subuh? Karena saya sering tertidur selepas maghrib karena keletihan bekerja dan bangun salat Isyak pada jam 4 atau jam 5 pagi. Mohon pencerahan. Hafizah Husna Johari. Bagus pertanyaannya. Bila masa salat Isyak berakhir? Salat Isyak bermula semua kita tahu. Bila berakhirnya ufuk merah, maknanya berakhirnya waktu maghrib, masuklah waktu Isyak. Semua kita tahu. Hari ini mungkin jam 8:20 mungkin. Tiap hari berubah atau tiap minggu berubah. Kita tidak bahas tentang bila bermula. Sekarang bila berakhir. Berdasarkan pembacaan Ustaz, Nabi SAW pernah menyebut berakhirnya waktu Isyak adalah midnight. Midnight, nisful lail, tengah malam. Dalam riwayat yang lain pula, Nabi menyebut berakhirnya waktu Isyak adalah azan subuh. Mungkin kebanyakan orang dari umat Islam Nusantara, Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, Selatan Thailand, memahami berakhirnya waktu Isyak adalah azan subuh. Tapi sebenarnya dari Nabi, ada dua timing berakhirnya Isyak. Pertama tengah malam, yang kedua sebelum subuh. Azan subuh. Macam mana penyelesaiannya Ustaz? Ustaz teringat, Ustaz pernah baca pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal ketika beliau menjelaskan perkara ini. Ada dua timing yang datang dari Nabi. Bila kita taufikkan, taufik maknanya kita combinekan sebab kedua-duanya sahih. Tak boleh kita ambil satu tinggalkan yang satu. Taufik itu maknanya kita combinekan. Ustaz buat contohlah. Nabi SAW bersabda, akikah untuk anak lelaki dengan akikah untuk anak perempuan, untuk baby boy 2 ekor kambing, untuk baby girl 1 ekor kambing. Tapi dalam hadis yang lain, Nabi SAW mengakikahkan cucunya Hasan 1 ekor kambing, Husain juga 1 ekor kambing. Jangan kata Nabi SAW cakap tak serupa bikin. Jangan. Itu sebabnya ulama hadis taufikkan dua hadis sahih ini dengan mengatakan 2 ekor kambing untuk akikah baby lelaki, baby boy, itu afdaliyah, lebih afdal.
Tetapi andai kata akikah untuk baby boy, baby laki-laki, 1 ekor sudah cukup. Sudah sah. Bukan tak sah, sah. Cuma bila 2 ekor adalah lebih afdal. Begitu juga kalau Nabi menyebut ayat Quran menyebut iktikaf hendaklah di dalam masjid. Nabi pula menyebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, tidak ada iktikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah dan Masjidil Aqsa. Mereka yang berpanduan atau berpandukan teks hadis, mereka kata tak sah iktikaf mana-mana masjid selain masjid yang 3 itu. Tapi ulama fiqh combinekan ayat Quran dengan hadis Nabi. Antara lain Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz berpendapat iktikaf di dalam 3 masjid itu adalah yang paling afdal. Ini tidak bermakna iktikaf di masjid-masjid lain itu tidak sah. Sah. Walaupun afdaliyahnya tidak menyamai 3 masjid itu. Bayangkan sekali masjid, sekali salat dalam Masjidil Haram Mekah sama dengan 100,000 kali salat. Salat sekali dalam Masjid Nabawi sama dengan 1,000. Sekali salat di dalam Masjidil Aqsa ada riwayat 500, ada riwayat 250 kali. Tak akan ada masjid di dunia ini yang macam itu. Dari sudut afdaliyah, bukan maknanya tidak sah. Sampai Imam Syafi'i berpendapat, bukan masjid yang ada Jumaat saja, surau pun boleh kita iktikaf. Okey, berbalik kepada berakhirnya masa salat Isya. Kata Imam Ahmad ibnu Hanbal, masa berakhirnya salat Isya ada 2. Pertama berakhir pada pertengahan malam, yang kedua berakhir bila azan subuh. Kata beliau, waktu salat Isya ada 2. Pertama namanya waktu ittirari, yang kedua waktu ikhtiyari. Waktu ikhtiyari maknanya waktu pilihan. Waktu yang terpilih. Waktu yang terbaik itu waktu ikhtiyari. Dari kata khair, iaitu yang terbaik. Ialah sejak masuk waktu Isya hingga midnight, tengah malam. Ini waktu yang terbaik. Tidak salat jam 10 ke, tidak salat jam 9 ke, 9:30, 11 ke, 11:30, tapi jangan melewati jam 12. Jangan melewati sampai midnight. Ini waktu yang terbaik. Namanya waktu ikhtiyari. Adapun 12 ke atas sampai azan subuh, namanya waktu ittirari. Ittirari. Bahasa kita mungkin waktu kecemasan. Waktu darurat. Emergency time. Emergency time. Umpamanya kita balik daripada JB. Belum salat Isya. Lalu bila kita hendak salat, tinggal di R&R, kita rasa pakaian kita tidak bersih. Atau kita rushing. Ibu bapa kita sedang sakit tenat. Kita dipanggil. Lalu kita pun datang dari JB ke KL. Pakaian tidak begitu, sedangkan perjalanan kita dari sana saja
bertolak jam 11 malam. Tak singgah, pakaian tak begitu bersih atau rushing. Sampai di JB, sampai di KL jam 4, 4:30, jam 5. No problem. Itu namanya waktu ittirari, emergency time. Oleh sebab itu, Ustaz tidak setuju. Kalau ada setengah-setengah ustaz atau ustazah berpendapat, salat isyak yang paling afdal adalah salat isyak yang dilakukan ketika kita tahajud dan witir jam 3, jam 4 pagi. No. Itu bercanggah. Sebab itu bukan ittirari. Kita bukan ittirari. Kita sengaja nak cari kelebihan pula, padahal kelebihan salat isyak ialah sebelum midnight. Tetapi sebagaimana yang ditanya tadi oleh Hafizah Husna Johari, sesekali boleh. Tapi jangan jadikan itu amalan tetap. Jangan. Tapi salatnya tetap sah. Sebaiknya usahakan sebelum tidur itu salat isyak dulu. Tidur jam 9 tak mengapa, tapi salatlah dahulu. Wallahu a'lam. Terakhir, soalan yang terakhir, apa Ustaz kelebihan salat witir berbanding tahajud sehingga Nabi SAW meninggalkan 3 wasiat? Begitu kepada Abu Hurairah. Maaf Pak Uday, saya hanya ingin nak tahu, Raja Amir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita tidak nafikan kehebatan tahajud. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Isra, Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Pada waktu malam hendaklah kamu bertahajud. Memang. Namun demikian, witir adalah lebih utama lagi. Di antaranya, Nabi SAW bila musafir, biasanya beliau tidak buat salat sunat kecuali 2 saja. Witir dan qabliyah subuh. Witir dan qabliyah subuh. Ketika mukim ke, ketika musafir, Nabi tak pernah tinggal yang 2 ini. Kuliah pertama, qabliyah subuh 2 rakaat, yang nilainya lebih baik dari apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Yang kedua, witir. Abu Hurairah pernah minta wasiat kepada Nabi, pesanan penting. Kata Nabi, lakukan puasa sunat walau 3 hari dalam sebulan. Lakukan salat duha walau 2 rakaat tapi setiap pagi. Dan lakukanlah salat sunat witir walau 1 rakaat sebelum tidur. Ada disebut oleh Nabi sebelum tidur. Sebelum tidur pun boleh juga. Sebab witir masanya habis isyak hingga subuh. Walaupun tidak kita nafikan, bila witir dilakukan pada sepertiga akhir malam itu adalah lebih baik. Dalil kehebatan witir ini disebut oleh Nabi di dalam hadis, Innallaha witrun yuhibbul witr. Allah itu ganjil, maknanya esa, dan Allah juga suka kepada witir. Ada 2 makna witir di sini, bilangan ganjil kah? Atau makna yang kedua, witir maknanya Allah sangat suka dengan salat witir. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jelaskan mengapa witir ini adalah lebih utama berbanding tahajud. Hanya saja kita jangan lupa, bila kita buat tahajud lebih dahulu, diakhiri dengan witir, itu adalah lebih baik. Ustaz, bukanlah banyak sangat salat sepertiga akhir malam, tapi Ustaz pastikan paling kurang 9 rakaat Ustaz akan buat. Selesai, ambil uduk, buat salat sunat. Uduk 2 rakaat, niat, aku salat sunat setelah uduk 2 rakaat.
Kemudian diikuti dengan 3 kali salam. 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 3 kali salam. Itu adalah tahajud. Kemudian Ustaz akan akhiri dengan 3 salat witir. 3 tambah 6, dah berapa? 9, tambah 2, salat sunat sesudah wudhu, jadi 11. Inilah salat yang selalu diamalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun bacaan kita tidak sepanjang bacaan Rasul sampai Al-Baqarah, An-Nisa, enggak. Kita paling-paling 5 ayat, 7 ayat, 10 ayat, tapi jadilah. Tapi usahakan supaya kita dapat lakukan setiap malam. Wallahu a'lam. Segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan itu adalah ilham datang daripada Allah. Segala silap salah itu kekurangan Ustaz sendiri. Sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi esok insya-Allah. Kalau tak salah dengan pelajaran tafsir. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.